Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Атуризм атема ҳуаажәлар рыбжьара ихадоу зҵаараны иаанхоит. Ишԥаԥшаатәу аҳәынҭқарреи абизнеси атуристцәеи ринтересқәа рыбжьара абаланс? Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь иҿцәажәараҿы. Аҟәа амашьынаргыларҭатә ҭыԥқәа еиҳа-еиҳа имаҷхоит, амашьынақәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Иарбан уадаҩрақәоу уи ицәырнаго, насгьы ӡбашьас иамоу ишәыдаагало анҵамҭаҿы? Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа, ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара, анаҩс ҳарзыхынҳәуеит егьырҭ ҳтемақәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дидикылеит усутә ныҟәарала Аԥсны иаҭааны иҟаз Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит апроектқәа рынагӡара шымҩаԥысуа ирзыԥҵәо аҿҳәара инақәыршәаны. Хаҭала ирзааҭгылеит ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара еиԥш иҟоу аинфраструктуратә проектқәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы тема хаданы иҟалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Жәлар Реизарахь инаишьҭыз Аԥсны Жәлар Реизара адепутат иҭоуба ашьҭаҵаразы азакәан апроект. Уи излаҳәо ала, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс иалху имаҵурахьы днеиаанӡа Аконституциеи Аԥсны жәлари шимаԥсахуа азы аԥсышәала аҭоуба шьҭеиҵароуп. Убри аан аҭоуба ашьҭаҵареи уи атексти Жәлар Реизара ишьақәнарӷәӷәоит. Аԥсны Ахада Жәлар Реизара иадигало азакәан апроект ажәлар иалырхыз адепутатцәа аҭакԥхықәра ӷәӷәа рыднаҵоит. Азакәан апроект инақәыршәаны уи амч аиуеит 2027 шықәса ажьырныҳәа мза 1 инаркны. Уаанӡа Жәлар Реизара ишьақәнарӷәӷәароуп адепутат иҭоуба ашьҭаҵареи уи азы атексти. Иара убас Бадра Гәынба Жәлар Реизара ахәаԥшразы инаишьҭит адепутатрахь акандидатцәа рҳәынҭқарратә бызшәақәа аԥсшәеи аурысшәеи етап-етапла ралагаларазы азакәан апроект. Иаԥсыуаау Аԥсны атәылауаа аҳәынҭқарратә бызшәақәа аҩбагьы рҳәаразы азакәан аусура иалагоит иааиуа ашықәс ажьырныҳәа мза 1 инаркны. Аԥсны инхо егьырҭ амилаҭқәа рзы уи иалагалахоит 2032 шықәса ажьырныҳәа мза 1 инаркны. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба алхрақәа цонаҵы ашәҟәҭаҩра аанкыларазы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Ари адокумент инақәыршәаны алхрақәа цонаҵы иаанкылахоит 18 шықәса зхыҵыз ашәҟәы рҭагалара. Ахада иусԥҟа амч аиуеит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рзы аусԥҟа аҳәынҭқар ахада инапы анаҵаҩы инаркны. Алхрақәа раан ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара аанкыларазы аусԥҟа анагӡара рыцуп атәылауаҩ шәҟәы азы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи аҭаҩразы аҭыԥантәи акомиссиақәеи. Аԥсны Ахада даҽа закәан проектгьы Жәлар Реизарахь инаишьҭит. Уи аҿы излазгәаҭоу ала, атәыла ауааԥсыра ацәгьоура ӷәӷәақәа рҿы аҭакра зықәҵоу Жәлар Реизарахь ркандидатурақәа рықәыргылара рылшоит аҭакра ашьҭахь 10 шықәса аныҵлак. Ацәгьоура ӷәӷәа ҟазҵаз 15 шықәса икандидатура ақәыргылара азин инаҭаӡом Жәлар Реизарахь инашьҭу азакәан апроект. Аҟәа аҳаиреи мадареи еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Ари амчыбжь азы Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза иаднакылеит Оренбургнтәи раԥхьатәи ҳаирплан. Аҟәеи Оренбурги ирыбжьоу арейс аилахәыра Руслайн ҳаирпланқәа роуп. Аҳаирпланқәа ԥырлоит мчыбжьык ахь знык цәыббра 3-нӡа. Иара убасгьы иаатит VIP атерминал ҿыц аҳаирбаӷәаза аҭоурыхтә хыбраҿы. Очамчыра ақалақь иахыҵит 2536 шықәса. Аԥсны ижәытәӡатәиу ақалақьқәа ируаку Очамчыра ҩаԥхьа изнагеит ауааԥсыреи асасцәеи маҷҩымкәа. Аныҳәатә усмҩаԥгатә хацыркын иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Аҭыԥантәи анхацәа раалыҵқәа ахьцәыргаз ақыҭанхамҩатә џьармыкьа еиҿкаан. Ахәыҷқәа рзы иазырхиан арлахҿыхратә программа. Ахәылбыҽха имҩаԥысит аԥсуа естрада артистцәа алархәны аконцерт. Атуризм Аԥсны аекономика ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп. Иахьа уи акәша-мыкәша имҩаԥысуеит имаҷымкәа ацәажәарақәа. Уи аганахьала азакәанԥҵара аиӷьтәразы атәыла ахада Бадра Гәынба идҵала иаԥҵоуп акомиссиа. Иԥсахтәузеи азакәан аҿы? Ишԥаԥшаатәу аҳәынҭқарреи абизнеси атуристцәеи ринтересқәа рыбжьара абаланс? Иарбан лҵшәақәоу иҳауа азакәанԥҵаратә ԥсахрақәа рҟынтәи? Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь ахҳәаа ҟаиҵеит. Иҳаҩсыз амчыбжь азыҳәан апарламент аҿы аилацәажәара, нас, ҳаман, аилацәажәара иазкын атуристтә сезон шымҩаԥысуа Аԥсны, нас, изаҳӡари, иҟоуп агәынамӡарақәа, сынтәа атуризм аганахьала, абри, нас, иҳаҩсыз амза азыҳәан хәыҷык иахьысҳаны иҟалеит. Амзызқәа изыхҟьо рызегь аҭҵаара азыҳәан ҳарҭ аилацәажәара апарламент аҿы иҳаман, нас саргьы напынҵас апарламент аколлегацәа, адепутатцәа исырҭеит, анагӡаратә мчқәа рҿы адҵаалара ҟаҳҵар, иҭаҳҵаар, иҟоу иану ҳарҭ азакәанԥҵаҩцәа раҳасабала цхыраарас иҟаҳҵои, убри инақәыршәаны, нас, аҳәынҭқар ахада дазҿлымҳауп иҟоу аус, анапынҵақәа иахәҭаз ҟаиҵеит, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ аилатәара мҩаԥыргеит, иалахәын адепутатцәа, иалахәын иара иазку аусбарҭақәа зегьы, аилацәажәара ыҟан, азакәанԥҵара аганахьала алагалақәа иҟаҳҵо убарҭ ирыхцәажәон, насгьы атуризм иҵегь иаҳа аиҿкаара иурц, атуристцәа иҵегь иаҳа хыԥхьаӡарала Аԥсны иазаарц иҟаҵатәу аус мҩаԥгатәқәа. Нас убри инадҳәаланы апарламент ара адепутат Гыцба дыҟоуп, Ерик Рыштуни дыҟоуп, убарҭгьы алагалақәа дара рхатә лагалақәа ыҟан, убарҭгьы уа ирылацәажәеит, нас атуризм аминистрра дара уи аҭагылазаашьа шырбо ала урҭгьы алацәажәеит. Сара сгәы иаанагоит, иахьа имҩаԥысуеит абас интенсивла азакәанԥҵара аганахьала аилацәажәара. Сара депутатк иаҳасабала уи аԥхьагьы исҳәон, иахьагьы исҳәоит, азакәан абас иаарццакны алагала аҟаҵара хәҷык, нас, ауадаҩрақәа зцәырҵыр ҟалоит, избан акәзар, атуризми ахәҳахәҭреи аимадареи ауп иахьа аҳәынҭқарратә биуџьет зырҭәо. Иахьа иҳамоу абиуџьет, нас, аҳасабырбақәа рызегьы ҟазҵо атуризм иадҳәалам, акгьы ыҟаӡам. Ҳара ара апарламент аҿгьы ҳалацәажәон, ҳара иҳадҳкылар ҳҭахӡам, ҳааццакны, ихәҭам алагалақәа хәҷык шьоукы ирыхәаргьы, шьоукы ирԥырхагахар ҟалоит. Ауаа ирзеиԥшу, атуризм иалаку анаплакқәа дуқәа ыҟоуп, еиҳарак игәамҵуа анаплакқәа амаҷқәа роуп. Убарҭгьы дара ртурист, дара дрықәшәаратәы, даргьы шықәс дуӡӡак изаҳӡари, ҳауаажәлар азԥшуп аԥсшьацәа анаауо, џьара турист маршрутқәа рыла рныҟәгароума, џьара рыдкылароума, абри ала ауаа ҳажәлар рхы ныҟәыргоит, убарҭ рхьаа ҳара ҳазааҭгылароуп, ҳара ҳазхәыцроуп, атурист закәан иамоу, нас, аԥҟарақәа, алагалақәа аҭахызаргьы иҟаҳҵароуп. Абри ҳара ҳауаажәлар имаҷны, нас, убри абизнес аҿы аус зуа, убарҭ ринтересқәа злаҳхьчаша аус мҩаԥгатәқәа рылацәажәара ҳаҿуп. Сара сгәы иаанагоит, уи сынтәа иақәыршәаны, нас, ари ҳахьымӡаргьы, ихцалакгьы азакәан апроект сынтәа иҳадҳкыларатәы иҟалоит. Хықәкыс иҳамоу ҳауаажәлар иаҳа имаҷу атуризм, убри аганахьала аус азызуа ауаа, дара ртурист дроуратәы, дара атурист иаауа ила, нас, рхы зланыҟәыргаша дырҳаратәы, уаҩԥсы ирԥырхагамхаратәы, убри аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп излауала, ари балансла аус еиқәшәазароуп. Ҳара ҳазыргәыҵасӡом атуризм иалаку, нас, атурист компаниа дуқәа, урҭгьы ҳзыргәыҵасӡом, избан акәзар, убарҭ иршәо, нас, ашәахтәқәа рылоуп ҳара ҳбиуџьетгьы, нас, шеидкылоу. Излауала, арҭгьы ринтересқәа рхьчаны, урҭгьы уамак ҳарԥырхагамхаӡакәа, абарҭ доусы аус ахьиуа, даргьы хаз-хазы, нас, еиԥырхагамхо убри аҭагылазаашьа аԥаҳҵар ҳәа ҳаҿуп, убри ауп иаҳа, нас, хәҷык ауадаҩрақәа зцәырҵыз, иара абас иаарласны унадхаланы иудукыло ԥҟараӡам, закәанԥҵараҿы уи хәҷык ихьанҭоуп, аилацәажәарақәа ҳарҿуп, сара сгәы иаанагоит, ааигәа апарламент аҿы ҳара еиҭарагьы ҳахәаԥшран ҳаҟоуп, нас рызегьы ҳаилацәажәаны, нас ишьҭаҳхуа абри азакәанԥҵара аганахьала аусқәа, агәамҵрақәа ыҟоуп, иаҳбоит иара, уи адагьы, нас ҳауаажәлар ирдырызар сҭахуп, иахьа аҭагылазаашьа иҟоу, еиҳарак атурист дахьынтәаауа ҳҳәынҭқарра ҳдыруеит ҳара. Урҭгьы хәҷык рҭагылазаашьақәа шыҟоу жәбоит, Былтәыла хәҷык инеиқәшәам ыҟоуп, зегьы иаҳбоит иахьа иҟоу ахҭысқәа. Нас абри ҳаирбаӷәазақәа рҿы уахыки-ҽнаки ҩаха ма арейсқәа наԥырхуа ыҟоуп, убарҭ ашәарҭадара иахырҟьаны уи уаҩ аҭагылазаашьақәагьы ыҟоуп. Арҭ хәҷы-хәҷла рызегьы ус еицылоит, иахьатәи аҭагылазаашьа ус иҟалеит, аха иахьа ҳнаԥшуазар, идәықәлеит, атурист дәықәлеит Аԥсны. Сара сгәы иаанагоит, ҳауаажәлар, еиҭарак исҳәоит, еиҳарак аҳәынҭқарра ахадара адепутатцәа еиҳарак хьаас иҳамоу ҳауаажәлар ақыҭақәа рҿы, ақалақьқәа рҿы, убри абизнес иалаку, абизнес маҷқәа рызнапы злаку ауаа, убарҭ рыԥсҭазаашьа ҳазхәыцны, излауала ирԥырхагамхаратәы убри аҭагылазаашьа, нас азакәанԥҵара аганахьала убри ҳаҿуп. Ҵыԥхгьы убри аус ҳалацәажәон, ҵыԥхгьы абри акомитет адепутатцәа, нас атуризм аминистрра, убригьы аилацәажәарақәа рацәаны ҳаман, убрагьы шықәсык ҵит, даргьы, нас иара иазку аусбарҭагьы иаҳа анализ ҟаҵаны, убри иахәҭоу алагалақәа, избан акәзар, ари атуризм, амедицина, иҟоуп анаплакқәа, абри ҷыдала, нас аквалификациа ӷәӷәаны иумазароуп, иубозароуп, иара иазку аусбарҭагьы иаҳа интенсивла убри аус адырулар, убри агәаҳәара ҳамоуп, зегьы ҳахшыҩ еилаҵаны убри ҳбароуп, аха еиҭарагь ҳауаажәлар рышҟа схы нарханы аҳәара иҟасҵара, иахьа иҟоу аҭагылазаашьа жәбоит Урыстәыла, Аԥсны, еиҭарагь исҳәоит, Былтәыла, нас ашәарҭадарала, аригьы аамҭа ус иниасуазар ҟалап, излауала, нас аус еицаҳуароуп, ҳара ҳазакәанԥҵаҩцәа ҳус наҳагӡароуп, ашәарҭгьы атуризм аганахьала хәҷык еихьысҳан иҟалазар, иара амшқәагьы хәҷык еицәгьан ишыҟаз жәбоит, хәҷык инаскьазаргьы, ҳауаажәлар ирԥырхагамхаратәы аҭагылазаашьақәа еицаԥаҳҵароуп ҳазегьы. Атуристгылаҩцәагьы ирдыруазар сҭахуп, сынтәа изааз ауаҩԥсы ишахәҭоу еиԥш имаҵ уны, пату иқәҵаны, ҳаԥыхьаагьы дизааратәы, убриугьы агәаҳәара иоуны дцозароуп атурист. Ара, нас, аамҭақәа ииасит, абри агәарбжьара ибжьаланы, џьара уадак ҳахаангыло, змада атурист дынҵаауаз, уи аамҭақәа ииасит, аргылара ӷәӷәақәа мҩаԥысит Аԥсны, иаҳа акурорт ақалақьқәа рҿы асасааирҭақәа рацәаны идыргылт, атуризм аганахьала хәҷык, нас, аизҳарақәа рацәаны иҟалеит, убри уи ганкахьала ирԥырхагахоит, абри аҩны издызкылоз, џьара иаҳа абизнес маҷ иалакуа ауаа, аха урҭгьы дара ирзаауа иаҳа ртурист иреиҷаҳалар, ргәахәара бзиа ҟаларц, ҳаԥыхьаагьы ирзаарц, убриуа, убри аганахьала убас урҭгьы рымаҵ утәуп, избан акәзар, атуризм, иара бизнес ҳасабала аконкуренциа цәгьала иџьбарахеит, иӷәӷәахеит, убригьы излауала ҳхақәҳаршәароуп. Урыстәыла иахьа иҟарҵо ацхыраара сара инацшьны изгәасҭар сҭахуп, иахьа Аҟәатәи ҳаирбаӷәазаҿ иаауа ареисқәа рызегьы ацхыраара арҭоит агубернаторцәа, абри адотациақәа раҳасабала, избан акәзар, ари иаауа ҳаирбаӷәазаҿы асамолиотқәа, арҭ рызегьы, нас, излаауа адотациақәа хәҷык економикала еибыҭаӡам азыҳәан, ҳара Урыстәылатәи Афедерациа иҟарҵо ацхыраара, агубернаторцәа иҟарҵо ацхыраара, агубернаторцәа рбиуџьетқәа рҟынтә, абарҭ аобластьқәа рбиуџьетқәа рҟынтә убри иацҵаны ирыцхраауеит, нас, асамолиотқәа Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза атурист дааргара азыҳәан, нас, уажәы ааигәа иҟаз аделегациақәа, Аԥсны иҟаз, агубернаторцәа иҟазгьы, убарҭ рымчалагьы ацхыраара ду ҟалоит. Нас абри машьынала хәҷык иманшәаламкәа, былтәы аганахьала Урыстәылантәи хәҷык иманшәаламкәа иҟазар, иҵегьы, нас, сара ихынӡаздыруа, Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба аиҿцәажәарақәа мҩаԥигеит, иааз иаауа адәыӷбақәа рҿы иҵегьы иацҵаны, авагонқәа ацҵаны, иҵегьы иаҳа атуристцәа зку авагонқәа иҵегьы иаԥшьны иааратәы, убри аҭагылазаашьа ԥырҵеит ҳәоуп сара аинформациа шсымоу. Ҳауаажәлар еилсыркаар сҭахуп, адепутатцәа ҳаума, анагӡаратә мчқәа ҳаума, иҟоу ауаа роума, зегьы убри, нас, ҳгәы ихнашьоит иахьатәи аҭагылазаашьа, аус адулара ҳаҿуп, алҵшәақәа ҳауеит ҳәа убриаҟара агәаанагара сымоуп. Ҳдырраҭарақәа рҿы изныкымкәа ҳарзааҭгылахьеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа амашьынаргыларҭатә ҭыԥқәа рызҵаара. Уи иахьагьы актуалра злоу акы акәны иаанхоит. Арҭ амшқәа рзы ақалақь агәаны аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаауан. Есышықәса ҳа ҳҭнықалақь амашьынақәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа еизҳауеит. Хымԥада, ари ицәырнагоит ауадаҩрақәа маҷымкәа. Ишԥарбо ари апроблема аӡбашьа ҳа ҳҭнықалақь ахадара? Аҟәа агәаны амашьынаргыларҭатә ҭыԥҭацәа аԥшаара аус имариам. Ашыкьымҭа асааҭқәа раан амашьынаргылара даара иуадаҩуп. Аҭыԥ змауз амашьынарныҟәцаҩцәа амҩа иаваршәны, мамзаргьы ашьаҟауаа рахысырҭақәа рҿы иаанрыжьуеит. Хымԥада, уи атранспорт аныҟәара иаԥырхагахоит, ашьаҟауаа ауадаҩрақәа рызцәырнагоит. Еиҳарак ауадаҩрақәа уԥылоит аџьармыкьа, адәқьанқәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рааигәара. Припарковывают, они становятся, ну, там вот они загромождают, выехать никак не могут, сигналят, это вообще катастрофа. А что делать? Люди, это парковочная, чтобы они в магазин зашли. А те там становятся и оставят, там загромождают, оттуда сигналят. Ну что, проблема, а когда вообще троллейбус едет, это он уже оттуда сигналит, чтобы не мешать, чтоб проехать. Две дороги, которая заезжает в Сухум и которая выезжает. Вот и всё. И ты в город не попадёшь, и из города тоже не выйдешь. У нас пробки вообще страшные. Как будто я всегда нахожусь где-нибудь там в миллионнике. Вот. Ну а что, вот большой магазин, парковки нету. Вот там, да, троллейбусная линия, всё, за неё тоже не заедешь. То есть у нас остаётся одна линия, три полосы, с Лакоба заезжают сюда в одну. Конечно, у нас будут пробки и проблема. Вот, ну, не знаю, надо сделать наверх, строить парковки, как в Японии, многоэтажные, автоматические, тогда будет нормально. Ақалақь аҿы атранспорт ахыԥхьаӡара ишацло еиԥш, аргыларақәагьы ирызҳауеит есыҽны. Убри аан урҭ рааигәара амашьынақәа рыргыларҭақәа азгәарҭом ламала. Уи раԥхьатәи фактороуп иҟалаз аҭагылазаашьаҿы. Ус шакәугьы, ииашамкәа иргылоу амашьына аҭыԥ рацәаны иааннакылоит, егьырҭ амашьынақәа рныҟәара иԥнарҟьоит. Ақалақь анапхгара ргәаанагарала, апроблема аӡбара иацхраауеит акомплекстә знеишьа. Аҭагылазаашьа аиӷьтәразы дара аспециалистцәа адгаланы аус адулара иаҿуп. Иахьа ақалақь ахада иааԥхьарала Москвантәи ҳаҩызцәа, ҳколлегацәа аан иоуп ирацәаҩны, нас дара ԥышәа рымоуп, даара уҩыза аҭагылазаашьақәа Урыстәыла, Москва угозар, ус ақалақь хадала. Даргьы даара аҭагылазаашьа рацәаны ирыман, ицәгьан даара. Москва нас ишыҟоу ижәдыруеит, ауаа ҳәаны иҟоу, амашьынақәа ҳәаны иҟоу. Иахьа Ҭемур Агрбеи дареи аицәажәара иаҿуп, ҳақалақь иахәаԥшны ахәаԥшра, иалсны ахәаԥшра иаҿуп, иаҳа ишеиӷьтәыша ҳҭагылазаашьа ҳақалақь аҩныҵҟа, нас аԥышәара ирымоу рхы иархәаны, ҳаргьы абас абри, нас асхемақәа раҟаҵара иаҿуп, иаҳа ирманшәалан иҟаларц азыҳәан амашьынақәа, аҵәаҩырҭақәа, абжьаларҭақәа, абри ҳмашьынақәа ахьгылоу зегьы, аџьармыкьқәа иҳамоу абраҟа инаркны, абас зехьынџьара кәакьцыԥхьаӡа ақалақь аҩныҵҟа инеины иахәаԥшит, уажәы иара уи асхема ҳәа ҳазҿу аҟаҵара иаҿуп. Абри убыс ҳгәы иаанагоит, ашықәс нҵәаанӡа убри дара ианаздырхиалак, зегь ҳаицхыраан, ҳахшыҩ еилаҵаны, иаҳа иманшәалахоит ҳәа убыс ҳгәы иаанагоит зегьы, ақалақь ахадагьы даара зҿлымҳара дуӡӡа иҭоит Ҭемур Агрба, избанзар уи аҭагылазаашьа даара ибзианы еилкааны иҳамоуп. Иахьа амҩақәа рҿы уанахәаԥшлак, абра амашьына ргыларҭақәа ганкахьала иҟазар, зехьынџьара наҟ уанцогь, арахь уанаауагь, абас ишабалак амашьынақәа гылоуп, уи ҳақалақьуаа рзыҳәан даара иарцәгьоит аҭагылазаашьа, нас абри атроллейбусқәа ахьныҟәо ианзрылымсуа ыҟоуп, аџьармыкьаҿ уаннеилак, аӡәы имашьына аргылан дцоит, амҩақәа зегьы икуеит, аргыларҭа ахьрымам азыҳәаны. Убри зегьы ҳаидгылан, ҳаивагылан, иахьа убри азҵаара аӡбара ҳаҿуп, аҵыхәтәаны иҳаӡбап ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Амашьынаргыларҭақәа рызҵаара Аҟәа азы зегь реиҳа актуалра злоу акы акәны иаанхоит. Уи аӡбамҭа иадҳәалоуп амашьынарныҟәцаҩцәа рырманшәалара адагьы ақалақь ауааԥсыра зегьы ршәарҭадара. Агәыӷра ыҟоуп, ирыдыркыло ауснагӡатәқәа ари апроблема шьаҭанкыла аӡбара алнамыршаргьы, маҷк аҭагылазаашьа еиӷьнатәып ҳәа. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Рамо Камкиа, Давид Ҳашыг, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.